Very good morning. So now we will start figures of speech. Figures of speech, again I am repeating. Figures of speech, first of all, figures of speech is a decorative language. It is a decorative language. Mainly poets use this figures of speech to make the poetic rich, to make the poetic language rich. It makes the language rich. Okay. Figures of speech is also known as ornamental language. Ornamental language because it decorates the poem. It makes the poem more rich, more beautiful. In Hindi, figures of speech is also known as alankar. Alankar in Hindi language. So, figures of speech is a decorative language. Figures of speech makes the poem very rich. Figures of speech is an ornamental language. Figures of speech is also known as alankar in Hindi language. Okay. So, now we will go for types of figures of speech. Okay. Now, number one, we will go with simile. It is simile and not a smile. Please, always remember. Don't make a spelling mistake. Simile. S-I-M-I-L-E. Now, simile is direct comparison. Direct comparison between two things. Between two things, living or non-living. Living or non-living. Words like or as are used to show the comparison. To show the comparison. Okay. Again I am repeating. Simile is a direct comparison between two things, living or non-living. Words like or as are used to show the comparison. Simile में दो चीजों को कंपेयर करते हैं. वो चीज लिविंग भी हो सकती है या नॉन लिविंग भी हो सकती है और उसमें वर्ड लाइक और या एस यूज होता है कंपैरिजन को दिखाने के लिए. फॉर एग्जाम्पल, माई लव इज लाइक रेड रोज. ओके, सो यहां पे माई लव इज कंपेयर्ड विथ रेड रोज. ओके, और इसको सिमिली बनाने के लिए, डायरेक्ट कंपेरिजन करने के लिए पोइट हैज यूज्ड अ वर्ड लाइक टू शो द कंपेरिजन. ओके, सो लाइक यूज होता है, एज यूज होता है, तो देयर विल बी अ सिमिली. माई लव इज लाइक अ रेड रोज. नाउ नंबर टू, एग्जाम्पल नंबर टू. The army came like a storm. Okay, the army came like a storm. यहाँ पे army is compared with storm. Okay, army ने इस तरह से अटैक किया, army इस तरह से आई जैसे कि वो storm की तरह एकदम से आ गई. Army came, army attacked on us
just as a storm is attacking on us. Okay, so this is simile, a direct comparison between two, living or non-living. Now we will go for the next one, and the next one is metaphor. Next one is metaphor. Metaphor is opposite of simile. Here it is direct comparison. Here it will go as a indirect comparison between two things, living or non-living. Okay, in simile there is a direct comparison, in metaphor there is indirect comparison. Okay, for example, he is a lion in fight. He is a lion in fight. He is compared with lion, but this comparison is indirect. Here no word like or as are used. That's why it is said to be as indirect comparison. He is a soldier in his duties. He is a soldier in his duties का मीनिंग क्या होगा? He does all his duties. He does all his duties like a soldier. Okay, as soldier is very very accurate. जैसे एक सोल्जर बहुत एक्यूरेट होता है अपनी ड्यूटीज करने में, वैसे ही वो पर्सन भी बहुत ही एक्यूरेट है अपनी ड्यूटीज को निभाने में. That's why this is said to be as indirect comparison. Okay, or you can say he is a Hitler in rule. He is a Hitler in rule means क्या है? He rules like a Hitler. So there is indirect comparison between he and lion, he and soldier, he and Hitler. So this type of lines are known as metaphor because there is indirect comparison between two. Now we will go for number 3. Now number 3 is our personification. Okay, personification. In personification, non-living things are given qualities of living things. You can say non-living things are personified. Non-living things are personified. Non-living things are personified मतलब non-living things को living things की तरह बता रहे हैं. ओके, non-living things को qualities हम लोग दे रहे हैं सारे living things की. For example, death lays his icy hands on him. ठीक है. Now see, death और डेथ के आइजी हैंड्स, तो डेथ के तो हैंड्स होते नहीं है. ओके, और डेथ अपने हैंड्स पुट नहीं कर सकती, ले नहीं कर सकती किसी के ऊपर. समझा? तो यहाँ पे क्या है सर कि डेथ जो है वो पर्सोनिफाइड की गई है.
डेथ को हमने लिविंग थिंग्स की क्वालिटीज दी हैं कि वो किसी के ऊपर हाथ रख रहा है और उसके हाथ है, जबकि डेथ इज नॉट अ लिविंग थिंग. It's a reality, but it is not a living thing. Okay? So death lays his icy hands on him. So this type of sentence, this type of line is known as a personification. Now, life is cruel to us. Now, life is non-living thing, and cruel, to be a cruel, is a quality of a human being. Okay, to be kind, to be cruel, to have mercy, these are the qualities of human beings. But they are given to some non-living things. So, such type of sentences are known as personification. Okay. So now we will start with another figure of speech, and that is apostrophe. APOSTROPHE. Now, as you saw personification, in personification, non-living things are given the qualities of living thing, and in apostrophe, okay, don't get confused between personification and apostrophe. In personification, non-living things are given the qualities of living thing, and in apostrophe, non-living things or those who are dead or absent, they are addressed. यहाँ पर addressed मतलब they are said or told something. They are said or told something. Okay. Now see, try to understand the example first. For example, O death, are you not cruel to me? Okay? यहां पर हम लोग डेथ को कुछ बोल रहे हैं. डेथ को बोल रहे हैं कि आर यू नॉट क्रूअल टू मी? क्या आप मेरे ऊपर ज्यादा क्रूअल नहीं बन रहे हो? सो सच टाइप ऑफ लाइन इज नोन एज apostrophe, because we are addressing, because we are saying something to death, and death is non-living. Okay, in the same way, O Father, I wished you to be here at this moment. Okay, यहाँ पे हमारे पापा, हमारे फादर इज नॉट विद अस, एंड आई विश के वो काश हमारे साथ वो होते. तो सच टाइप ऑफ एड्रेसिंग इज नोन एज apostrophe. Non-living things, those who are dead, those who are absent, they are addressed. So such type of figure of speech is known as a apostrophe. Okay, again I am repeating. In personification, non-living things are given the qualities of living thing, and in apostrophe, non-living things, those who are absent, those who are dead, they are addressed. Okay, so now we will move to next figure of speech, and our next figure of speech is hyperbole.
hyperbole. Now in this hyperbole, hyperbole मतलब ऐसे बोलो जो बिल्कुल हाई हो. ओके, हाई मतलब समझ के बाहर. और in the language we can say that this is a unreal statement. ऐसा कभी हो ही नहीं सकता. तो हाइपरबोल को जैसे मैं बोलती हूँ आपको, इट इज अ बढ़ा चढ़ा के बोल. कोई भी बात को बढ़ा चढ़ा के बोलना, ठीक है, जो हमारे व्हाट यू कैन से, इट इज अ वन टाइप ऑफ फैकोलॉजी. ओके, हिंदी में बोलते हैं ना, फैकोलॉजी मार रही है ये, या फैकोलॉजी कर रहा है ये. ओके, सो दैट इज अ हाइपरबोल. इट इज अ unreal statement, a statement that cannot be true. ठीक है, वो स्टेटमेंट जो कभी ट्रू हो सकती नहीं है. इट इज नॉट इजी टू डाइजेस्ट कि ऐसा हो भी सकता है. दैट इज नोन एज अ हाइपरबोल. ओके, फॉर एग्जाम्पल she filled the ocean with her tears. Okay, it is not possible that she filled the ocean with her tears. So this is an unreal statement. That's why it is said to be as hyperbole. Now number 2, he gulped मतलब निगल लेना. He gulped tons of secret inside his tiny heart. Okay, now try to understand. ओके, इसके कहने का मतलब क्या है, इस लाइन के कहने का मतलब क्या है कि उसने अपने हार्ट में, उसने अपने दिल में बहुत सारे सीक्रेट्स, बट लेकिन यहाँ पे बहुत सारे को वर्ड क्या यूज किया हुआ है, टन्स. सो दैट इज नॉट पॉसिबल. दैट्स व्हाई दिस टाइप ऑफ स्टेटमेंट इज नोन एज एन अनरियल स्टेटमेंट, अ स्टेटमेंट दैट कैनॉट बी ट्रू. Okay, in reality is not possible. That's why it is said to be hyperbole, or what we say is a बढ़ा चढ़ा के बोल. Okay, so after hyperbole we will go for the next one, and that is our euphemism. Okay, euphemism. Okay, यूफेमिज्म में क्या होगा, ठीक है, दैट लाइफ में बहुत सारी रियलिटीज होती हैं. ओके, देयर आर टू मेनी रियलिटीज इन लाइफ, लेकिन इन रियलिटी को हम लोग बहुत ही आसानी से बोले. ठीक है, ऐसा ना बोले कि किसी को झटका लग जाए. ओके, द रियलिटीज आर एक्सप्रेस्ड इन अ वेरी माइल्ड वे. व्हाट यू कैन से ओवर हियर इज अ harsh things, harsh, harsh things are said in a very mild way. Harsh things are said in a mild way. Okay, this is known as a euphemism. Okay, now see, for example, he took his last breath late night. Okay, यहां पे हम लोग क्या बोल रहे हैं, he took his last breath late night, मतलब he died. यहां पे last breath का मीनिंग क्या होगा, died. he died late night, यहां पे इसका मीनिंग होगा died.
Okay, now his father is no longer alive. Okay, what it means, again the same thing, his father is no longer alive. यहाँ पर meaning again it is died. Got it? So such type of sentences, such type of lines are known as euphemism. Harsh things are said in a mild way. Okay, so next figure of speech is repetition. R-E-P-E-R-E-P-E-T-I-T-I-O-N. Now, repetition. Repetition means words are repeated. Words are repeated to create a poetic effect. Okay, in this the words are repeated again and again in a same line to create a poetic effect. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आप लोगों ने बहुत सारी पोएम्स पढ़ी होंगी. बाबा, ब्लैक शिप. सो बा इज रिपीटेड. ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार. ट्विंकल ट्विंकल is repeated. Rain, rain, go away. Okay, so such type of lines are known as a repetition. Okay, we are writing the example. For example, rain, rain, go away. ठीक है? Okay, so or you can say, and miles to go, and miles to go before I sleep, before I sleep, and miles to go before I sleep. Okay, miles to go before I sleep and miles to go before I sleep. This type of line will go for repetition. Words are repeated again and again to create a poetic effect. Now remember one thing. ठीक है, a very important thing for figures of speech, that figures of speech it is not that कि एक लाइन में एक ही figure of speech होगा. एक लाइन में more than one figures of speech can also be there. देखो, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम लोगों ने क्या बोला, रेन रेन गो अवे. तो यहाँ पे रिपीटेशन तो हुआ ही, लेकिन यहाँ पे एक और फिगर ऑफ स्पीच है. वी आर एड्रेसिंग रेन. अगर हम लोग रेन को एड्रेस कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या आएगा सर? क्या आएगा सर? यस. ओके, हियर वी कैन ऑल्सो राइट दैट हियर इट इज ऑल्सो apostrophe. Okay, here it is also apostrophe because we are addressing to rain. Okay, we are saying something to rain that please you go away. In the same way, and miles to go before I sleep. यहां पर sleep का मीनिंग क्या हुआ सर? Okay, यहां पे sleep का मीनिंग है die. Okay, so what the poet is saying over here, that he has to go miles. That means उसको अपनी भी बहुत सारा लंबा सफर अभी तय करना बाकी. He has to do lots many things before he die. So यहाँ पे sleep का मीनिंग क्या हुआ सर? Die. तो अगेन यहाँ पर फिगर ऑफ स्पीच कौन सा हुआ? Just now we did this figure of speech also, and that is a euphemism. Okay, so please remember one thing, that in a line there can be more than one figure of speech. There can be one, there can be two, there can be three. Okay, it depends how beautiful
how beautifully the poet has described his poem. It depends upon the richness of a language. In a line, there can be more than one figure of speech. Please always remember, in a line, there can be more than one figure of speech. Okay, so repetition, words are repeated to create a poetic effect. And now we will go for the next, and next one is a alliteration. alliteration. Now in repetition, words are repeated. In alliteration, alphabets are repeated. Alphabets are repeated to create a poetic effects. Alphabets are repeated to create a poetic effect. देखो आपको मालूम है ना सर, जैसे आपका इट इज ऑल्सो नोन एज अ वेट अ मिनट, इट इज ऑल्सो नोन एज अ टंग ट्विस्टर. टंग ट्विस्टर, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल, चंदू की चाची ने चंदू के चाचा को च च च च इज रिपीटेड. ठीक है. ओके, सो दैट टाइप ऑफ line is known as an alliteration. Okay, now फॉर एग्जाम्पल जैसे ये हमारा एक फिगर ऑफ स्पीच है, ये आपको मालूम ही होगा या कहीं आपने पढ़ा होगा, दैट शी सेल्स on the seashore. Okay, now she sells on the seashore. Okay, तो यहाँ पे S is repeated. Okay, now this is done merely or only to show a poetic effect. So this is a alliteration. Now after that alliteration, we will go for interrogation. Okay, INTE, interrogation, INTERROGATION. Now interrogation means interrogative sentence. Interrogative sentence मतलब questions are asked. Now यहाँ पे in this poem, questions are asked not for the sake of answer, but just to create a poetic effect. Okay, questions are asked in a poem to create poetic effect and not for the sake of any answer. Okay, or you can say in a simple language that in a poem, wherever there is a question mark, ठीक है, अगर पोयम की लाइन में क्वेश्चन मार्क आ रहा है, सो दैट पर्टिकुलर लाइन विल सेड टू बी एज अ इंट्रोगेशन. ओके, नाउ फॉर एग्जाम्पल आर यू नॉट रूड टू मी, ओ माई love. ठीक है. अगेन हियर वी आर आस्किंग आवर लव, जो भी लव है यहाँ पर,
ठीक है, और जो कोई भी बिलवेड है उसको हम लोग पूछ रहे हैं कि आर यू नॉट रूड टू मी. So this type of line is said to be interrogation. Always remember that in interrogation there will be a question mark. Okay. Now number two. Number two we will write when will it rain? I do not know. Okay, when will it rain? I do not know. Okay, so such type of line is known as interrogation. Again we are repeating. We have done repetition, then we have done alliteration, then we have done interrogation. Okay, and always remember the most important thing what I said, that in a line there can be more than one figures of speech. ऐसा नहीं है कि एक लाइन में खाली आपको एक ही मिलेगा, और ऐसा भी है कि एक लाइन में आपको एक ही मिलेगा, दूसरा नहीं मिलेगा. ओके, सो नाउ वी विल कंटिन्यू विथ आवर figures of speech. We are on figure of speech number 10, and now we are going to learn about figure of speech exclamation. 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 Let's recall our figure of speech interrogation. I told you that in a poem, किसी भी पोयम में अगर कोई क्वेश्चन आ रहा है, लाइन में क्वेश्चन मार्क है, तो उसको हम लोग बोलेंगे इंट्रोगेशन. इसी तरह इन एनी ऑफ द पोयम इफ देयर इज एक्सक्लेमेटरी मार्क, आपको मालूम है कि एक्सक्लेमेटरी मार्क कब लगाते हैं? व्हेन देयर आर स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स or emotions, strong feeling or emotions are expressed in a line, to create a poetic effect, exclamatory mark is used in a line. Okay, now for example, how strange the ways of God are. Okay, now in this line पोइट क्या कह रहे हैं कि भगवान के जो वेज हैं, मतलब भगवान के जो काम करने के तरीके हैं, वो बड़े ही स्ट्रेंज है, मालूम नहीं कब कैसे कहाँ क्या कर दे. ओके, सो हियर strong feelings are expressed in this line and exclamatory mark is used over here. So we can say that in this line, in this particular poetic line, we are having a figure of speech called exclamation. Okay, how strange the ways of God are. Example number 2, how gracefully this butterfly flies. Okay, that means this butterfly flies very gracefully. With the grace of God or with the grace of nature, he is able to fly very beautifully. Okay, now let's move to another figure of speech, and our another figure of speech is tautology. tautology. Students, I request you
to please learn each and every spelling of figure of speech. बहुत सारे लोग बोलते हैं कि दीदी हम लोगों को तो एग्जाम में आ जाता है, एमसीक्यू में आ जाता है, फिर why should we learn the spellings? Okay, but remember, it's not that only in figure of speech, but sometimes we are having unseen passages, unseen poem, and in that I told you we are having an poetic device, और उसमें आप लोगों को स्पेलिंग नहीं मिलेगी. That's why each and every spelling of figure of speech should be learned, क्योंकि स्पेलिंग मिस्टेक होगी तो हमारी हाफ मार्क ऐसे ही कट जाएगी. ओके, ठीक है. ओके, सो नाउ tautology. Now in this tautology there is unnecessary repetition. Again I am saying unnecessary repetition of similar words. Okay, now in this there is unnecessary repetition of similar or you can say same meanings of words are used. A particular word that is having a same meaning that are used. Okay, now so, through example you can understand. For example, number 1, the day was bright and shiny. Now see, try to understand. Bright and shiny, both the words are having the same meaning. Okay, bright लिख दो या shiny लिख दो, meaning दोनों का same रहेगा. Okay, so such type of figure of speech is known as a tautology. Okay, now number 2, it was dull and gloomy day. How was the day? The day was a dull. यहाँ पे dull का meaning क्या होगा? The day was very sad. Okay, and gloomy का meaning क्या होगा? The day was very sad. Okay, so this is the use of, or you can say repetition of, unnecessary repetition of similar meaning of words. The words that are having similar meaning that are repeated again and again. Okay, so this is known as an tautology. Okay, now we will move to next figure of speech, and next figure of speech is our antithesis. Okay, antithesis. Now in this antithesis, anti matlab, the meaning of anti is an opposite. Okay, and the meaning of thesis is an words. Okay, so it's very simple, that use of two opposite words in a line to create a poetic effect. So this is known as an antithesis. Use of two opposite words in a line to create a poetic effect is known as antithesis. Now, for example, life is full of ups and downs. Now see, ups and downs. Now up ऊपर, down नीचे. Now meaning of this line is कि life में बहुत सारी
प्रॉब्लम्स आती हैं. समटाइम वी आर सक्सेसफुल, समटाइम वी आर लूजर, समटाइम वी आर ग्रेट, यू कैन से अचीवर, समटाइम we are great loser. So that is ups and downs. So this ups and downs are opposite words used in a same line to create a poetic effect. That's why it is known as a antithesis. Now, he was a character of godliness and devilness. Okay, now this is a typical thing, okay, that he was having a character, or you can say he was having the quality of godliness and devilness. That means कभी वो भगवान की तरह बन जाता था और कभी वो शैतान की तरह बन जाता था. ओके, तो उसमें भगवान के भी गुण थे तो राक्षस के भी गुण थे. दैट्स व्हाई इट इज सेड टू बी एज एंटीथेसिस. टू ऑपोजिट वर्ड्स आर यूज्ड in a same line to create a poetic effect. So again we are repeating. First of all, we did exclamation. Strong feelings or emotions are expressed in a line to create a poetic effect. Then we did tautology. Unnecessary repetition of similar words. Words that are having similar meaning are repeated again and again. That's why it is tautology. Then we came to antithesis. Antithesis means two opposite words are used in a same line to create a poetic effect. Now let's continue with our another figures of speech, and now we are going to study about oxymoron. OXYMORON. Now oxymoron means two opposite words are used in a same line together. Please try to understand this word together. Together in a poem to create a poetic effect. Okay, now please, in antithesis, two opposite words are used in a same line. यहां तक की अगर डेफिनेशन देखेंगे तो हो जाएगा एंटीथेसिस, लेकिन हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ऑक्सीमोरॉन. तो सेम लाइन के बाद यहाँ पे क्या हो गया? टुगेदर. टू ऑपोजिट वर्ड्स आर यूज्ड टुगेदर इन अ सेम लाइन टू इन अ पोएम टू क्रिएट अ पोएटिक इफेक्ट. नाउ दिस इज नोन एज एन ऑक्सीमोरॉन. अगेन आई एम रिपीटिंग. टू ऑपोजिट वर्ड्स आर used in a same line, but these are used together in a poem to create a poetic effect. That is known as an oxymoron. Now for example, this is a known secret to all. Now see, यहाँ पे हम लोग वर्ड क्या यूज कर रहे हैं? एक तो नोन मतलब सबको मालूम है. दूसरा हम लोगों ने क्या यूज किया? सीक्रेट. नाउ सीक्रेट मतलब जो किसी को नहीं मालूम हो. द वन हु डू नॉट नो एनीथिंग, द वन थिंग दैट इज केप्ट सीक्रेट. ओके, जिसकी किसी को भी मालूम नहीं है. लेकिन ये कैसा सीक्रेट है? नोन भी है और सीक्रेट भी है. तो नोन मतलब सबको मालूम है और सीक्रेट मतलब जिसको नहीं मालूम, जो गुप्त हो. ओके, nobody knows about that is known as a secret. But this is a known secret. That means known और secret opposite words हैं,
लेकिन ये साथ में यूज किए गए हैं, दैट्स व्हाई इट इज नोन एज एन ऑक्सीमोरन. ओके, नाउ एग्जाम्पल नंबर 2, he is alone together being in a family. Okay, he is alone together being in a family. Though this person is living in a family, but then too he is alone. तो यहाँ पे alone और together दोनों opposites हैं, लेकिन वो साथ में यूज किए गए हैं. So such type of line is known as an oxymoron. Okay, now for more understanding, example number 3, I was found missing yesterday. ओके, अब देखो सर, फाउंड भी है और मिसिंग भी है. मतलब कल सबको लगा, सब लोगों ने ये फाइंड आउट किया कि आई एम मिसिंग. ओके, सो आई वॉज फाउंड मतलब मिल जाना, मिसिंग मतलब गुम हो जाना. ठीक है, दैट मीन्स yesterday everybody came to know that I was missing. Okay, so such type of sentences, known secret, alone together, found, missing, kindly cruel. Okay, कहीं पे अगर ऐसा यूज हुआ हो, kindly cruel, तो ये भी क्या हो जाएगा, ऑक्सीमोरन. ओके, देन अगर हम लोगों ने ऐसा यूज किया, हैप्पीली sad, so this also will be oxymoron. So two opposite words used together to create a poetic effect, this is known as an oxymoron. So again I am saying, understand the difference between antithesis. Antithesis मतलब two opposite words are used in the same line, और oxymoron मतलब two opposite words are used together to create a poetic effect. Now students, we will go for our next figures of speech. Now next figure of speech में ये जब भी बोलती हूँ और जब भी कोई भी बोलता है तो सुनने में बड़ा अटपटा लगता है. बहुत लोगों को तो हंसी आती है और बहुत लोगों को तो इसकी स्पेलिंग भी लर्न जल्दी नहीं होती, बिकॉज नाम ही इतना फनी है. और वो नाम क्या है सर? द नेम इज onomatopoeia. Onomatopoeia. Okay, now onomatopoeia is an onomatopoeia. Now onomatopoeia ये कोई साउंड जैसा लगता है. ओके, वर्ड में कोई साउंड क्रिएट हो रहा है. हाँ, तो यही है. इस फिगर ऑफ स्पीच में क्या होता है? इस फिगर ऑफ स्पीच में, इन दिस फिगर ऑफ स्पीच, द साउंड्स of words, the sounds of words suggests or the meaning of the word, अब देखो सर, अब यहाँ पे द साउंड ऑफ द वर्ड सजेस्ट और द मीनिंग ऑफ द वर्ड इज गिवन. मीनिंग ऑफ द वर्ड इज गिवन. ठीक है, मतलब ये जो वर्ड है, वॉट एवर वर्ड इज गिवन, फॉर एग्जाम्पल यू कैन से ब्लास्ट, बम, क्रश. ओके, तो ऐसे वर्ड्स जिसमें साउंड क्रिएट हो, दैट इज नोन एज अ ओनोमोटोपोया. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल हॉर्निंग ऑफ व्हीकल्स. ओके, और यू कैन से विस्पर ऑफ गर्ल्स, विस्परिंग ऑफ गर्ल्स, और यू कैन से क्वैक ऑफ अ डक. Okay, so wherever there is
there are words like blast, or you can say burst, or you can say whisper, or you can say quack, okay, or you can say boom, okay. So twinkle, or you can say twinkle, okay. So such type of words, okay, are used in a line to create a poetic effect. This type of things or this type of words are known as onomatopoeia, okay. For example, I am giving you the example. The blast of tire was heard by all. Blast, okay. Then the quack of duck attracted my attention, okay. Quack, okay. So such type of words if are used, now these are said to be as onomatopoeia. The sound of words, okay, blast, burst, whisper, quack, boom, okay, these all are the roar of a lion, okay, scream, okay, shouting. So these all are the onomatopoeia. Now let's continue with our another figures of speech, and this another figures of speech is climax. Now in climax, the incidents, whatever incidents are given in a line, whatever happenings are given in a line, that are happening in an ascending order, ठीक है. पोयम में जो भी घटना या जो भी सिचुएशन दी हुई है वो एक पर्टिकुलर सीक्वेंस में आएगी. पहले ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, ओके. थिंग्स आर हैपनिंग, things are happening in an ascending order. Things are happening in an ascending order to create a poetic effect. To create a poetic effect. Okay? Now, for example, he came, he saw, he conquered. Okay? तो देखो सर, यहाँ पे क्या हुआ. सबसे पहले वो आया, he came, उसने देखा, he saw, और फिर उसने उसको कॉन्कर कर लिया, मतलब जीत लिया. तो यहाँ पे things are happening in a sequence. First he came, then he saw, and then he conquered that area. Okay, sir? So, such type of thing is known as an climax. The things are happening in an ascending order. Now, next. I plant, I worked on it, I was successful. Okay,
So first of all, I planned, then I worked out on my plan, and then I became successful. So this is known as a climax. Things are happening in an ascending order to create a poetic effect. Now, opposite to this climax is our anticlimax. Okay? Anticlimax. Things are happening. Things are happening in descending order. यहाँ पे हमारे गंगा जी उल्टे बहेंगे, उल्टी गंगा बहना. So that will go for anticlimax. ठीक है, जो बाद में होना चाहिए वो पहले हो रहा है, जो पहले होना चाहिए वो बाद में हो रहा है. Okay, so things are happening in an ascending order नहीं, but descending order. Descending order will go for anticlimax or ascending order will go for climax. Okay, so for example, I watered blossom मतलब flower, फूल. I watered blossom, leaves, branches, trunk and roots of a tree. उल्टा हुआ ना सर? ठीक है, पहले क्या हुआ? ब्लॉसम, फिर लीव्स, फिर ब्रांचेस, फिर ट्रंक एंड देन आफ्टर रूट्स. जबकि होना चाहिए क्या चाहिए? पहले रूट्स, देन ट्रंक, देन ब्रांचेस, देन लीव्स, देन ब्लॉसम. But we have arranged all these things in a descending order. That's why it is known as an anticlimax. Okay, anticlimax matlab, again I'm repeating, the things are happening in an descending order. Now after this we will go for our next figure of speech, and that is known as pun. Okay, now it is really fun to learn about pun. Now pun में क्या होता है? Pun is very simple, ध्यान देना. Now pun में क्या होता है? One word with same spelling and same pronunciation. That means उसको बोलने का तरीका, pronunciation, having two different meanings. Now understand this. एक वर्ड है, उस वर्ड की स्पेलिंग भी सेम है, प्रोनाउंसिएशन भी सेम है, लेकिन मीनिंग दो अलग अलग हैं. ठीक है, ऐसे फिगर ऑफ स्पीच को हम लोग बोलेंगे पन. ओके, नाउ सी फॉर एग्जाम्पल, लाइफ डिपेंड्स अपॉन लीवर. ठीक है, नाउ सी दिस वर्ड लीवर. नाउ लीवर इज हैविंग टू मीनिंग्स. लीवर के दो मीनिंग्स होते हैं. एक लीवर का मतलब वन मीनिंग क्या होगा? वन हु लिव्स. और दूसरा मीनिंग क्या होगा? पार्ट ऑफ अ बॉडी. सो दोनों मीनिंग हो गए. लाइफ डिपेंड्स अपॉन लीवर. वन लीवर मतलब वन हु लिव्स, और दूसरा लीवर मतलब अ पार्ट ऑफ बॉडी. So the such type of figure of speech is known as a pun. One word with same meaning, same spelling. Sorry, not same meaning. Sorry, one word with same spelling and same pronunciation, having two different meaning, is known as a pun. Now next one.
Are you familiar about ambassador? Now listen to the word ambassador. Now ambassador आपको मालूम है कि ambassador की भी दो मीनिंग्स हैं. The ambassador is having two meaning. One is ambassador is a representative of company, okay, or government, representative of company or government. और दूसरा एम्बेसडर का मीनिंग है अ ब्रांड ऑफ कार. ब्रांड ऑफ कार एक तरह की कार जो अभी यूज नहीं होती है, लेकिन हाँ अभी भी मिलिट्री वालों के पास ये एम्बेसडर गाड़ी होती है. ठीक है, दैट इज फुल्ली बुलेट प्रूफ एंड एवरीथिंग. सो आर यू फेमिलियर अबाउट एम्बेसडर? सो यहाँ पे एम्बेसडर का मीनिंग है अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ अ कंपनी or a government, or you can say ambassador is it is a name of a brand of a car. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आपको मालूम है कि who is the ambassador of tourism of Gujarat? So that famous personality is no other than Amitabh Bachchan. ठीक है, कुछ पल तो बिताओ गुजरात में. ओके सर, सो ambassador. So in this way यहाँ पे पन, ओके, वन वर्ड विथ सेम स्पेलिंग एंड सेम प्रोनाउंसिएशन बट विथ डिफरेंट मीनिंग is known as a pun. So now let's continue with our figures of speech. Okay, so now next figures of speech will be internal rhyme. Internal rhyme. Now internal rhyme, internal मतलब अंदर ही अंदर, rhyme मतलब एक साउंड. ठीक है, some words that sound similar in a pair of lines. Now listen to me, in a pair of line की pair, for example line number 1 और line number 2, इनके जो लास्ट वर्ड्स हैं, ओके, उनके वर्ड्स में थोड़ी राइमिंग होनी चाहिए. फॉर एग्जाम्पल आप लोग ये पोयम जरा अंदर अंदर बोलो. कौन सी वाली? हमारी वही फेवरेट, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार्स, हाउ आर वंडर व्हाट यू आर. ना देखो ऊपर क्या था? स्टार्स. फिर क्या आया? आर. हाउ आई वंडर व्हाट यू आर. ओके, तो स्टार्स और आर आया. ओके, तो यहां पे कुछ साउंड सिमिलर बना हमारा. ओके, सो इंटरनल राइम को हम लोग कैसे डिस्क्राइब करेंगे? व्हेन वर्ड्स in the same line rhyme with each other. Okay, now for example the cattle fought a battle. The cattle fought a battle. ओके, तो यहाँ पे राइमिंग क्या हो रहा है? कैटल में भी हो रहा है और बैटल में भी हो रहा है. ओके, और ऐसे भी बोल सकते जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, ठीक है, कि दो अगर पैर हो लाइन का, लाइन 1 एंड लाइन 2, उसमें भी राइमिंग हो सकता है. कैसे? तो लेट्स सी. ही lays his staircase मतलब
सीढ़ी, ओके, चढ़ने की सीढ़ी, लैडर. As he goes under his 8 thoughtful toes. ओके, ऊपर वाली लाइन में हम लोगों ने क्या देखा कि सेम लाइन में राइमिंग हो रहा है, और यहां पे हम लोगों ने क्या देखा, फॉर एग्जाम्पल गोज एंड टोज, जैसे हमको पहले बताया, ठीक है, स्टार्स एंड आर, जो ट्विंकल ट्विंकल वाली पोयम. ओके, तो यहां पे दिस इज ऑल्सो सेड टू बी एज इंटरनल राइम एंड दिस इज ऑल्सो सेड टू बी एज इंटरनल राइम. देयर शुड बी साउंड इन द वर्ड्स, साउंड इन द वर्ड्स, मतलब राइमिंग होनी चाहिए उसे. यहाँ पे साउंड का मीनिंग ओनोमोटोपोया नहीं, यहाँ पे साउंड का मीनिंग क्या होगा, देयर शुड बी अ राइमिंग. फॉर एग्जाम्पल कैटल, तो कैटल इज नॉट अ साउंड, बट कैटल एंड बैटल की राइमिंग बैटरी, साउंड नहीं है, उसकी राइमिंग बैटरी. गोज एंड टोज, हियर्स एंड देयर्स. ओके, ठीक है, ओके. So such type of thing is known as such type of words are known as internal rhyme. Okay. Now after that internal rhyme, we go for our next figures of speech, and that is known as an irony. That is known as an irony. Okay. Now irony में क्या है? Here real meaning of the sentence is exactly opposite of what is being said or given to us. Okay, for example, आयरनी किसको बोलेंगे, एक बार मैं हिंदी में आपको बता देती हूँ, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल मैं आपको ऐसा बोलूं कि हर जगह पानी ही पानी था, लेकिन पीने के लिए एक बूंद नहीं. ओके, इट इज अ पोयम, ठीक है, इट इज अ पोयम इन इंग्लिश, जिसमें ये लाइन है, ओके, दैट water everywhere, not a drop to drink, ओके. हर जगह पानी है, लेकिन इतना सारा पानी होने के बावजूद, इतना सारा पानी होने के बाद भी एक भी बूंद पी सकते नहीं है. ओके, तो ऐसा पानी किसका होगा? यस, समुद्र, ओशन, बिकॉज ओशन का पानी खारा होता है. भले बहुत सारा पानी हो, but then too we are not able to drink a drop. Okay, so such type of situation is known as an irony. ठीक है. रियलिटी में क्या है? Too much of water is there, but this too much of water is not able to be drunk because it is very, very salty. So that's why it is said to be as irony. ठीक है. The real meaning of a sentence is exactly opposite of what is being said or given to us. So such type of figure of speech is known as irony. Okay, yeah. Now next figure of speech we will go for that, and next figure of speech we will go is a litotes, litotes. Now in litotes, ठीक है, positive idea
is conveyed. Positive idea is conveyed. Positive idea is conveyed by making the opposite negative. By making the opposite negative. Okay. Now, in this figure of speech, mainly, no, not, never, none. No, not, never, none are used. Are used. See, now try to understand the example. For example, he is not a fool. He is not a fool. What is the meaning of this sentence? The meaning of this sentence is this person is not a fool. Matlab, this person is very, very intelligent. So this word not is used to show a positive meaning. And the positive meaning is intelligent. This person is very, very intelligent. Okay. Now, next one. He will not be remembered. He will not be remembered as a friend. He will not be remembered as a friend. मतलब उसको एक फ्रेंड की तरह हम लोग रिमेंबर नहीं करेंगे. अंडरस्टूड? तो कैसे रिमेंबर करेंगे? मे बी एज ए एनिमी. ओके, सो such type of lines are said to be as litotes. Positive idea is conveyed by making the opposite negative. ठीक है? No, not, never, none are used to show the negation.